Bia kä mal kä Nuer Online TV, ner mal kɛ nhiam. Ɛn ruacɛ banɛ kueŋ piny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kuäär in ca kuany ɛ ji̱ kɛny rɛy wec kä America. Ɛ jɛn lɛr dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 5 kä pay 5 ruɔ̱n 2024. Kɛn kɔn wä rɛy ruacɛ dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ɛ ji̱ ram mi jadid, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱. Go̱rɛ jɛn ɣöö der subscribe kä mi ɛ ji̱ ram mi ci Nuer Online TV jiäkni wän ala lɛr la ka liŋi kɛ thok nɛy ti naath. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɛ lam ni a gɔ̱rɛ ba kɛ mɛn ci bi raar ɛ cär kä duk kɛ gua̱a̱th dan ci lɛr ci jɛ liŋ. Ɛ lɛr bi kɔn liŋ, mɛn ca lat ko ci Nuɛr tin te kui̱c Kenya caŋ kuääriɛn kuany rɛy wec kä America. Ɛ jɛn mɔ banɛ kuɛn ɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi cu go̱r ɛn ɣöö ji̱n bä bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kulɛ mal a cu guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Ban lɛr mɔ ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱p ɛn gɔaa dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci ji̱ kɛny tin te kä America ro̱diɛn kueny kuäär mi ruackɛ, ca ruac mɔ ca jɛ lat. Ci kɛn kuäär mɔ ci kɛn kuany, ala kuäär mi bi cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl kiɛ kuäär mi bikɛ bo̱th. Ɛn kuäär ɛn ci pa̱a̱th ɛ wut mi cuali James Bilɛ Thurbil Kuany. James Bilɛ Thurbil Kuany, ɛ jɛn ram dan ca kuany kä USA, kä Omaha, Nebraska. Ala kuäär dan bi ji̱ kɛny bikɛ ruac kiɛ Nuɛri tin la Nuɛri ji̱ kɛny. Ɛn kuäär ɛmɛ ca lat ɣöö gɛɛr ni kua̱r tin kɔn tin te ruec kɛn wen. Ti ci ruec kɛ kɔr run da̱ŋ diɔ̱k. Ɛn tämɛ nɛmɛ ca ka̱m ɛn ɣöö kɛ baŋkɛ, bɛ ji̱ kɛny bɛ kɛ lɛn ruac. Jɛn ca jɛ liak ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn ram mi gɔaa mi bi ji̱ kɛny bikɛ luäŋ kɛ ruec. Ce̱tkɛ ɣöö guic kɛ jɛn ɣöö jɛn bɛ rik diaal kɔn tin cuɔ̱c kɛ ji̱ kɛny bɛ kɛ rialikä. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn kä social media. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö jɛn i̱ wa ram mi läät, mi la na la ka lätikä, kä nhɔkɛ na, ɛ lo cuŋɛ kɛɛl kɛ nɛy diaal. Nɛmɛ ɛ congratulation kɛ mɛn gɔaa dan cɛ jek kɛ ta̱a̱ dan ɛn cɛ win kɛ jɛ kiɛ ca jɛ kuany kɛ jɛ. Kɛ ɣöö la̱t kɛn i̱ kui̱ny gui̱ni, cuɛ ni tin kɔn tin dɔ̱ŋ dee kuäär dee kɛn jek bä. Cuɛ kɛ kulɛ leny lo̱c cɛ tekɛ baŋ kɛ baŋkɛ. Ca lat ni ɣöö bɛ ruec kɛ kɛn kur kɔr run da̱ŋ diɔ̱k ti. Wä nhiam rɛy wec kä America kä Nebraska, bɛ Nuɛri bɛ kɛ bo̱th ɛn wi̱ni nɛy ti kɔn ti la ji̱ kɛny. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan ɛn dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel mɛ dee jɛ kɔn ɔ ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn lat kɔn kɛ bi kɛn kulɛ mal a cup gua̱thnikiɛn tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Cu jɛ pär wec jɛn ɣöö bi subscribe, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe, kä bi jɛ nyuak bä kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.